ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਰਾਮਕਲੀ ਮਹਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਰੁੱਤੀ ਸ਼ਲੋਕ। Guru Arjan Dev Ji in Rag Ramkali, Ang 927. One universal creator God, by the grace of the true Guru. Ramkali, 5th Mela, Ruti, the season's Shalok. ਕਰ ਬੰਧਨ ਪ੍ਰਭ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ, ਬਾਂਛੋ ਸਾਧਾਂ ਧੂਰ। Bow to the Supreme Lord God, and seek the dust of the feet of the holy. ਆਪ ਨਿਵਾਰ ਹਰ ਹਰ ਭਜੋ, ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਭਰਪੂਰ। Cast out your self-conceit and vibrate. Meditate on the Lord, Har Har. O Nanak, God is all-pervading. ਕਿਲ ਵਿਖ ਕਾਟਣ ਭੈ ਹਰਣ, ਸੁਖ ਸਾਗਰ ਹਰ ਰਾਏ। He is the eradicator of sins, the destroyer of fear, the ocean of peace, the sovereign Lord King. ਦੀਨ ਦਇਆਲ ਦੁਖ ਭੰਜਨੋ, ਨਾਨਕ ਨੀਤ ਧਿਆਏ। Merciful to the meek, the destroyer of pain. O Nanak, always meditate on him. ਛੰਤ ਜਸ ਗਾਵੋ ਵਡ ਭਾਗੀ ਹੋ, ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਭਗਵੰਤ ਜੀਓ। Chant. Sing his praises, O very fortunate ones. The dear Lord God shall bless you with his mercy. ਰੁੱਤੀ ਮਾਹ ਮੂਰਤ ਘੜੀ, ਗੁਣ ਉਚਰਤ ਸ਼ੋਭਾਵੰਤ ਜੀਓ। Blessed and auspicious is that season, that month, that moment, that hour when you chant the Lord's glorious praises. ਗੁਣ ਰੰਗ ਰਾਤੇ ਧਨ ਤੇ ਜਨ, ਜਿਨਹੀ ਇਕ ਮਨ ਧਿਆਇਆ। Blessed are those humble beings who are imbued with love of his praises and who meditate single-mindedly on him. ਸਫਲ ਜਨਮ ਭਇਆ ਤਿਨਕਾ, ਜਿਨਹੀ ਸੋ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਆ। Their lives become fruitful and they find that Lord God. ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਨਾ ਤੁਲ ਕਿਰਿਆ, ਹਰ ਸਰਬ ਪਾਪਾਂ ਹੰਤ ਜੀਓ। Donations to charities and religious rituals are not equal to meditation on the Lord, who destroys all sins. ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਸਿਮਰ ਜੀਵਾ, ਜਨਮ ਮਰਨ ਰਹੰਤ ਜੀਓ। Praise Nanak, meditating in remembrance on him. I live, birth and death are finished for me. ਸ਼ਲੋਕ। ਉਦਮ ਅਗੰਮ ਅਗੋਚਰੋ, ਚਰਨ ਕਮਲ ਨਮਸਕਾਰ। Shalok. Strive for the inaccessible and unfathomable Lord, and bow in humility to his lotus feet. ਕਥਨੀ ਸਾ ਤੁਧ ਭਾਵਸੀ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਆਧਾਰ। O Nanak, that sermon alone is pleasing to you, Lord, which inspires us to take the support of the Naam, of the name. ਸੰਤ ਸ਼ਰਨ ਸਾਜਨ ਪਰੋ, ਸੁਆਮੀ ਸਿਮਰ ਅਨੰਤ। Seek the sanctuary of the saints. O friends, meditate in remembrance on your infinite Lord and Master. ਸੂਕੇ ਤੇ ਹਰਿਆ ਥਿਆ, ਨਾਨਕ ਜਪ ਭਗਵੰਤ। The dried branch shall blossom forth in its greenery again. O Nanak, meditating on the Lord God. ਛੰਤ ਰੁੱਤ ਸਰਸ ਬਸੰਤ, ਮਾਹ ਚੇਤ ਵੈਸਾਖ ਸੁਖ ਮਾਸ ਜੀਓ।
Chant. The season of spring is delightful. The months of Chet and Baisakhi are the most pleasant months. ਹਰ ਜਿਉ ਨਾਹ ਮਿਲਿਆ ਮੌਲਿਆ ਮਨ ਤਨ ਸਾਸ ਜਿਉ I have obtained the dear Lord as my husband, and my mind, body, and breath have blossomed forth. ਘਰ ਨਾਹ ਨਿਹਚਲ ਆਨੰਦ ਸਖੀਏ ਚਰਨ ਕਮਲ ਪਰ ਫੁੱਲਿਆ The eternal, unchanging Lord has come into my home as my husband. O my companions, dwelling upon his lotus feet, I blossom forth in bliss. ਸੁੰਦਰ ਸੁਘੜ ਸੁਜਾਨ ਬੇਤਾ ਗੁਣ ਗੋਵਿੰਦ ਅਮੁੱਲਿਆ The Lord of the universe is beautiful, proficient, wise, and all-knowing. ਵਡ ਭਾਗ ਪਾਇਆ ਦੁਖ ਗਵਾਇਆ ਭਈ ਪੂਰਨ ਆਸ ਜਿਉ His virtues are priceless. By great good fortune I have found him. My pain is dispelled, and my hopes are fulfilled. ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਸ਼ਰਨ ਤੇਰੀ ਮਿੱਟੀ ਜਮ ਕੀ ਤਰਾਸ ਜਿਉ Praise Nanak, I have entered your sanctuary, Lord, and my fear of death is eradicated. ਸ਼ਲੋਕ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਬਿਨ ਭ੍ਰਮ ਹੋਈ ਕਰਤੀ ਕਰਮ ਅਨੇਕ Without the Sat Sangat, the company of the holy, one dies wandering around in confusion, performing all sorts of rituals. ਕੋਮਲ ਬੰਧਨ ਬਾਧਿਆ ਨਾਨਕ ਕਰ ਮਹਿ ਲੇਖ O Nanak, all the bound by the attractive bonds of Maya and the karmic record of past actions. ਜੋ ਭਾਣੇ ਸੇ ਮੇਲਿਆ ਵਿਛੋੜੇ ਵੀ ਆਪ Those who are pleasing to God are united with Him. He separates others from Himself. ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਸ਼ਰਣਾਗਤੀ ਜਾ ਕਾ ਵੱਡ ਪ੍ਰਤਾਪ Nanak has entered the sanctuary of God. His greatness is glorious. ਛੰਤ ਗ੍ਰੀਖਮ ਰੁੱਤ ਅਤ ਗਾਖੜੀ ਜੇਠ ਅਖਾੜਾ ਘਾਮ ਜਿਉ In the summer season, in the months of Jeth and Asar, the heat is terrible, intense, and severe. ਪ੍ਰੇਮ ਵਿਛੋਹ ਦੁਹਾਗਣੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਨ ਕਰੀ ਰਾਮ ਜਿਉ The discarded bride is separated from his love, and the Lord does not even look at her. ਨਹ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਆਵੈ ਮਰਤ ਹਾਵੈ ਮਹਾਗਾਰਭ ਮੁਠੀਆ She does not see her Lord, and she dies with an aching sigh. She is defrauded and plundered by her great pride. ਜਲ ਬਾਝ ਮਛਲੀ ਤੜਫੜਾਵੈ ਸੰਗ ਮਾਇਆ ਰੁੱਠੀਆ She flails around like a fish out of water, attached to Maya. She is alienated from the Lord. ਕਰ ਪਾਪ ਜੋਨੀ ਭੈ ਭੀਤ ਹੋਈ ਦੇ ਸਾਸਨ ਜਾਮ ਜਿਉ She sins, and so she is fearful of reincarnation. The messenger of death will surely punish her. ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਓਟ ਤੇਰੀ ਰਾਖ ਪੂਰਨ ਕਾਮ ਜਿਉ Praise Nanak, take me under your sheltering support, Lord, and protect me. You are the fulfiller of desire. ਸ਼ਲੋਕ ਸ਼ਰਧਾ ਲਾਗੀ ਸੰਗ ਪ੍ਰੀਤ ਮੈਂ
एक तिल रहन न जाए। Shalom. With loving faith, I am attached to my beloved. I cannot survive without him even for an instant. मन तन अंतर रव रहे, नानक सहज सुभाए। He is permeating and pervading my mind and body, O Nanak, with intuitive ease. कर गह लीनी साजन, जन्म जन्म के मीत। My friend has taken me by the hand. He has been my friend. He has been my best friend, lifetime after lifetime. चरण दासी कर लई, नानक प्रभ हित चीत। He has made me the slave of his feet. O Nanak, my consciousness is filled with the love for the God. He has made me the slave of his feet. O Nanak, my consciousness is filled with love for God. छंत रुत बरस सुहेलिया, सावन भादवे आनंद जियो। The rainy season is beautiful. The months of Sawan and Bhadon bring bliss. घन उनब उठे, जल थल पूरेया मकरंद जियो। The clouds are low and heavy with rain. The waters and the lands are filled with honey. प्रभ पूर रहया सर्ब ठाई, हर नाम नवनिध ग्रह भरे। God is all pervading everywhere. The 9 treasures of the Lord's name fill the homes of all hearts. सिमर स्वामी अंतर जामी, कुल समूहा सब तरे। Meditating in remembrance on the Lord and Master, the searchers of hearts, all one's ancestry is saved. प्रै रंग जागे, ना छिद्र लागे, कृपाल सद बख्शिंद जियो। No blemish sticks to that being who remains awake and aware in the love of the Lord. The merciful Lord is forever forgiving. बिनवंत नानक हर कंत पाया, सदा मन भावंद जियो। Praise Nanak, I found my husband Lord, who is forever pleasing to my mind. श्लोक आस प्यासी मैं फिरूं, कब पेखों गोपाल। Shalom. Thirsty with desire, I wander around. When will I behold the Lord on the world? When will I behold the Lord of the world? है कोई साजन संत जन, नानक प्रभ मेलन हार। Is there any humble saint, any friend, O Nanak, who can lead me to meet with God? बिन मिलबे शांत न उपजै, तिल पल रहन न जाए। Without meeting him, I have no peace or tranquility. I cannot survive for a moment, even for an instant. हर साधा शरणागति, नानक आस पुजाए। Entering the sanctuary of the Lord's holy saints, O Nanak, my desires are fulfilled. छंत रुत सर्द अडंबरो, असु कतके हर प्यास जियो। Chant in the cool autumn season, in the months of Asu and Katik, I'm thirsty for the Lord. खोजंती दर्शन फिरत, कब मिलिया गुणतास जियो। Searching for the blessed vision of his darshan, I wander around, wondering, when will I meet my Lord, the treasure of virtue?
बिन कंत प्यारे नह सूख सारे हार कंगन धृग बना सो Without my beloved husband, Lord, I find no peace, and all my necklaces and bracelets become crushed. सुंदर सुजान चतुर बेती सास बिन जैसे तना So beautiful, so wise, so clever, and knowing, still without the breath, it is just a body. ईत उद्दह दिस अलोकन मन मिलन की प्रभ प्यास जियो I look here and there in the 10 directions. My mind is so thirsty to meet God. वंत नानक धार कृपा मेलो प्रभ गुण तास जियो Praise Nanak, shower your mercy upon me. Unite me with yourself, O God, O treasure of virtue. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh.